Mila titiang sampun siaga antuk titiang para panjak Panji sami. Man, né mapan suba madan panumayan gelah. Kelawan Ida Hyang Agung uli di Wilacita. Mapan dina né jani patut ngamargiang ngamet pinet. Dumadak sih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Labda karya sida sidaning don ané patut margiang dini di puri. Wantah punika pangampian titiang banyak-banyak dini sami labda karya. Ning ngudiang solésan. Tumudiang paman dogén tangkil marep tekéning gelah. Titiang ngepas kekalian. Oh, diki-diki dipun kulit titiang. Agung. Minabang titiang puniki sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Napi sané apian titiang dados sampun jangkep saparan Agung, katekaning ipun tanah kali. Dumadak napi sané patut baos rarina sané mangkin. Prasida nemu gelah. Durus apa? Adi. Sing liu nyén anaké buka imo kuwi ngraos ngajak kuwi. Iya. Ada né mau kéto masih. Nyaman mau kéto masih. Mula tuak nutup pasembahyang ané semua. Lakar nyangkepang saka imo ngajak kuwi. Sawiréh ijining bagus suba masih banyak masuk. Adi di déwané. Oh, masih maturan wali mai. Tetehane makawin anaké jani. Mau lakar wayah. Kedone jani lakar. Iya. Gumanti madaging pisan kadi baos. Manut purana, Wilacita saka Dwipa gumanti wantah pada tunggil. Makasih Déwa Cina bagus. Di pelangan jani, aji marasa ngayu bagia. Mapan Déwa suba madan maragat, ané kincap Brahmacariya Asrama, kawan ada di Déwané. Sakéwala, dening Déwa lakar darat-darat nunas pangubakti, dumadak labda karya majalan Déwané. Inggih titiang wantah unsur pamargi, dumugi wastu sida antar ring sajeroning pamargi, yan pamargiang nunas asrama punika. Dumadak labda karya punika. Man. Inggih titiang, Ratu Agung. Né mapan Mbok Agung gelah kéto masih cening. Suba jangkep menadin gelah sing aturang anaké pang prasida tangkil ring ajeng. Inggih. Duaning wantah nika sané patut mangda Ida Yani muput teka jalan. Inggih, titiang. Lautang paman tangkil. Terus. Pamitan lugra titiang. Dan sida titiang ngiring Ida Yani tedun mriki ka paseban Ratu Agung. Hah? Dadi solésan. Yén pantesé paman ané tangkil tekén adin gelah. Né yadi sing sida lakar disinan kuat petangkilan paman nak kénkén né. Jeg maka cutet Ida tan kayun. Yén dados sunat titiang, Iratu mangkin rarisang ngranjing ka gedong, mangda Ida Yani sida tedun mriki Ratu Agung. Raris Ratu Agung. Agung. Lédangang Agung nyantos abos-bos. Minab mangda titiang sané ngruruh okan wek dumadak nénten wénten kapiambeng. Lédangang jantos manebes. Wes, jantos. Kadi rasa cara tunjung tanpa wara, layu dus-dus. Wiréh Ida wangsan. Kadén dinané ané jani. Beli suba sumeken nitehang tekén i déwa. Iba i déwané kelawan belin i déwa suba jangkep. Lakar menak ragan i déwané. Kemudian buka kéné déwa ngaba suba. Nah, ada apa né? Nah, matur i déwa marep tekén beli. Kan? Sing sida déwa lakar ngisinin pangidih beli di tamangan jani. Eh, Adi. Mirib déwa sing matolihan tekén puri dini di Soka Dwipa. Iba i déwané kelawan calon somahadiné. Tur ning panjak makejang lakar menak i déwa mai ka puri. Kemudian tata kutung, i déwa sing sida lakar ngisinin pangidih beliné. Ada apa né? Ratu Agung. Titiang purun murunang ngatur ring Cokor I Déwa. Wénten wicara kadi puniki kantos rauh napi lingsir saking jagat Wilacita. Gumanti sangkaning panumayan Ratu sané madué wisayané puniki. Karyaning Ida Raka linggih akidik, karyaning Ida Raka saking Wilacita linggih akidik. Napi mawinan Cokor Déwa kudu kadi mangkin? Raris aturang uningayang. Matur dulu. Nggih. Kanti déwa ngetélang toyan panon, sing sida lakar matur-matur marep tekéning beli. Péh. Nistaning nista déwa dadi jatma. Yén pantes né, ipidan déwa sing sida lakar ngisinin pangidih beli. Disubané jani, I Déwa kapendak ban para panjak makejang, tata tutur sing sida lakar ngisinin, nah kénkén sujatiné. I Déwa lakar makekebangan marep tekén beli. Wah, mamitang madugra. Lawa, lawa nunggu eka yan ayu ida yang alon-alon mabaos. Yén? Ida Yari kamanah antuk titiang kadi nyungkan kayun Ida Yari. Cokor Déwa sampun puikanin. Prarain Ida Yari kembang lemlem. Samaliha piagi titiang ngortinin ketar-ketir ring jero puri. Serahina wénten anak lanang umanyeng ring gedong Ida Yari. Kéné, Bli. Yolah cang ide kén Bli nah. Adi jeg kéto atur Bli kén Ida Déwa Agung Putra. Sing dadi pragatan wicara dini, ulian ban ningeh orta, sing ada bukti, sing ada saksi, Bli. Apa aturang Bli to? Hah? Yanggung Bupati kanggo, né. Mahapatih Mangkubumi dadi agung sing nawang, yén sing ada fakta, sing bani ngomong nawang. Ratu Déwa Agung. Puniki sanantuk mangkin yén dados tunas titiang, matur Iratu ring Ida Iraka. Becik-becik matur, yén kantos atur Cokor Déwa niki nemu bahaya ring niki. Panggihan titiang. Para patih baudana sami jaga maprama béla ring anggan Cokor Déwa. Di. Lek beli pinaka gedong jagat dini di puri. Sing sida ia lakar ngisinin pinunas beliné, pangidih beliné marep tekén Déwa. Yén Déwa lakar makekebangan. Déwa, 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 Déwa. Sakéwala di perangan jani, pedalem jagat Déwané. Nah, matur Déwa. Kéngkén? Mana itu? Yén Déwa matur marep tekén beli, bila pada jelema lakar pragat, lakar mati di Gili Puri. Beli matakon. I Déwa nindihang jagat dini, apa nindihang jelema né? Yén mula I Déwa lakar inget tekén purana ané ada dini di puri, I Déwa patut jangkep rabi-rabi. Da Déwa lakar kapianget tekén jelema né ampun. Beli tolih, jagat I Déwa tolih. Matur I Déwa. Sira baosang Cokor Déwa sané tandang, baosang Déwaga. Sing nyandang nyuwun lakar gedé pelih. Matur I Déwa. Menyén. Sekan murah bagus apa? Adi, yén kéné wicarané, nibun kadi rasa pajalan kok kita kemai. Abedik kok sing marasa, abedik kok sing madaya lakar buka kéné wicarané. Malah tumagah ibu. Sawiréh suba metu telah kadi déwa pelajaran ada di di pesakan. Dong tekané keto, adokan pepatih bani manjing. Kanti ka gedong ka kolam né padak bani déwa dia. Dong ané kéné-kéné, bakat déwa itu di pesakan né. Sing apa sing ada anak luh dini di bumi né. Lan, suud dong ingat kita aturan apa, Ben? Jalan ini jadi, betul. Ade. Waduh. Titiang nénten mapisalah, Mbah Agung mengah kapiduka. Sakémaon ring tamengan kadi mangkin titiang nunas galah. Titiang jagi mastikayang indik wicara sané wénten di Puri Soka Dwipa. Sampunang Mbah Agung matilang saking puri titiang. Yén buin kayun-kayun ento saja mirip cara atur ini. Bas gedé saja pika badane papatangi déwa ini. Nah, sapalangan sanggup suara. Pang sing mbok buin makiring kecil. Adé-adé. Mangkin, mangkin hukum Ratu Agung. Sadurung titiang nampi minakadi pidanan Cokor Déwa ring déwék titiang. Titiang mangda galang, mangda pastika Ratu ngluntuhang padepas ring jagat puniki. Ipun kanak titiang kocap ngranjing ka gedong. Sira wénten purun nyaksiang kanak titiang purun mrika. Napi buktinipun ipun parek kaduéné ngranjing mrika ka gedong? Yén sampun punika pastika, napi malih wau pidana mati ka masa titiang-titiang sampun ini. Man. Mapan paman pinaka tabang wijang jagat. Paman di depan jani prasida ngapung atur, ada jelema ané bani lapar-lapar ka Karang Kaputihan. Jani buktiang, pang saja, pang sing pelih lagas nepasang bicara jani. Wantah patut maka. Titiang tan ngawi-ngawi matur ring Hyang Cokor Déwa. Buktiang. Déwa sabar. Nyén ngelah panganggoné né. Lain lakuh mirip pianaké. Kanti panganggoné kéné abana ka puri. Abana ka gedong roh né tampetang. ring penepas pidanan Cokor Déwa ring titiang. Mangkin sampun galang antuk titiang puniki wantahipun pianak titiang madué. Yén kena ban Paman Lurah lakar ngingetang to pianak Paman ané gelahang. Wantahipun parekan duéné sané duéné. Kena ja ban Paman. Yén di pelangan jani, rasa sing ada gunané gelah lakar ngisi gumi dini di Cokor Dwipa. Apa mawinan? Di pelangan jani, nyak cara katatuan punyan pulih, Paman. Pakidian ada, anggon sing ada. Kudang talang Paman talang. Dadi nuturang pianak aukud, sing sida Paman lakar nuturin. Wantah patut kadi wecanan Cokor Déwa. Napi malih Ratu? Titiang ngrupaka pianak titiang ten sida antuk titiang manané. Dados dipun purun malaksana kadi sapunika. Bener. Sing sida ban Paman lakar ngenehang. Sakéwala di pelangan jani, da nyén Paman salah tampi marep kén gelah. Sahananing tedung jagat, gelah patut lakar mutusang wicarané. Sakéwala gelah mapawanang tekén Paman. Jani Paman lakar jang gelah malu di kerangkeng. Sakondén Ngurah Bagus lakar mawali mai ka puri. Prasida nyantenang kénkén sujatin wicarané. Ampurang di kerangkeng Paman malu. Nika durung kamanah antuk titiang penepas Ratu sapunika. Tan patut benehné titiang padem, wau titiang patut dados pakebak caru niki ring jagat duéné. Inggih yan sapunika, Ratu mapica dana ring titiang ring kerangkeng, ring kerangkeng titiang jaga. Mangkin titiang Ratu. Patut Paman nyalan. Inggih, inggih. Menang. Siap. Yén ada wicara buka jani, sing pantes gelah ané malaksana. Mula Paman, jalanang kita gelah. Jangan dipakai. Nggih. Kéwala da beli yang sanget sangsaya. Di kerangkeng ja koné tiang di kerangkeng. Mapan gedé santosan anak tiang makadi kéné-kéné kéné koné tiang. Nyén kadén olas nyama timpal ya beban. Ya, ya, lah. Nah, lan. Ya, sing klik. Rodan pedati di ciman goreng, nyami ci patut betel. Bangsa ada legu kena déwék enak. Itu bobot dua. Yén suba kéto ané jani. Jani kéné, Jok. Tepang, né pianak bokir, pang masih maan ada pangayah. Pang jani cening bagus. Apang merta puri ngalih ia ané madan Ngurah. Dija ia jelemané to, ané bani ngaé cemer dini di jagat. Lanturang pajalan cening. Ciptayang baktin cening. Tekén puri dini. Palian titiang pacang puput ring calon putri, pacang puput Ngurah Bagus. Mangda sami puput, mangda sami sida galang apadan. Ing, teras siji Déwa. Dumadak Déwa prasida puput lawan Ngurah Bagus. Jalan, Déwa. Mantap. Kau kali melawan. Iya, iya, iya. Sampun balik. Di pelangan jani da Déwa lakar salah tampi menep kencing. Ngawit dina nyané jani, I Déwa sing dadi lakar medal uli di Karang Kaputrian. Yén sing beli ané nitahang, da sang Ida lakar malaksana ané baya-baya. Mawali dulu ka Karang Kaputrian. Jalan ya. Terus Raja Dana, Cokor Déwa Agung. Yén suba kéto, dumadak-dumadik sida digelis énggal ring Ngurah Bagus. Ngiring jangkep sumun di puri, Pak. Terus? Ngiring. nyungkan basing, suba nungkalit jani jainé, pragat. Tenang, tenang, tenang semua. Jani bakal beraksi, mumpung ngéngkén ka taman pasti bajang-bajang duna-duna, jalané ka taman kéné, kal alih jani Déwa Agung Putra, pokokné kal dot maklecut ajak Déwa Agung Putra. Tunggu, Déwa Agung. Mama datang, sayang. Nah, dagang bangkung no. Eh, apa orang dagang bangkung? Iki sing jodoh. Hah? Ini mau jodoh aku ya. Pokoknya iki utang jodoh sing beli kasur. Ada nak lo jadi dibuka. Engkén dong, yén dibuka, siapa ngibawa sebun prit? Udah macam-macam aja nih. Cang ada pengurus sejak nenek malu. Woi, ada urusan, ada pengurus, ah. Yang tadi ada anak lu begini, aing lamis kesan. Beli Agung. Beli Agung. Mriki, Mas Mario. Salah, say. Aduh, aduh. Cara anak kami gas LPG 3 kilo. Pucuk dicinta, pulang pun tiba. Beli Agung, bobok yuk. Siapa nih banci? Bang, cang urus sejak Beli Agung, cang, eh. Beli Agung. Aku ingin bernyanyi sebuah lagu untukmu. Melang, melang lagi sih, nak, eh, melang gelut malu. Tak grogi dia, Beli Agung. Kéngkén coba kita ngejak nih langsung. Minggir, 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 cang lah galah nih minggir. Aduh, baca kok. Nah, ada lawan kol besar. Lawan ini, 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 ini. Ini anyang-anyang. Sing besar, besar ini. Tiang tusing sabar ngantosang ragan beli. Sabar pengertian. Bedak uling Bangli, lakar mali ka Kuta. Dumadak ja beli, anak muani satia. Aduh, Beli Agung, semakin Beli Agung meraba-raba titiang, kembang rampé tiang semakin kebiah-kebiah. Ikan hiu makan tomat. I love you so much. Lagi gendang tuh, lagi. Sangeo, sangeo. Tadi tancap ada bungut dan ada torsi. Ngedung-ngedung dia ning tuni. Itu nabi bedik gending-gending. Oh, oh. Sebenarnya, Aduh. Sampun nang Langsung dikit tuh, tapi langsung nih. Calon langsung nih. Beli Agung, biarpun kénten bodi titiang, Beli, yang penting Beli Agung empuk. Kalau Beli Agung. Hah? Adi suwung, Beli Agung? Iya, sama umur. Tegaran tulis dulu, nah. Cén dong, Beli Agung. Oh, yang duluan itu kan nung sajan kuah. Beli Agung, sampun nakal misi colék-colék, nah. Aduh, Beli Agung. Nak hijau, Beli Agung, proyék kasar kayak gitu. Lala, aduh, lala. Adi kayak blentek, blentek. Aduh, kuku gunting adék Beli Agung naik. Nah, barang kan ringuan, Adi. Demen lah, Dek. Beli Agung. Dona cekalan kagak batas. Ini misi ngelanting, Beli Agung. Dewa kadang lagi enak-enak. Aduh, iya, gua kayak, adi kéné buané. Apa nih? Adi bangké ké buané. Aduh, aduh, ternodai lima kali. Nah, apa ya, aku ada Rexona contohnya. Nah, kita yuk. Ada kamar kecil. Anyar-anyar di aku mah tuh, berapa nih? Aduh, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, sok. Kan sampun uning, Kang? Titiang. Ada nak kula kalih déwa, Mas. Ya Allah. Engal-engal. Engal-engal. Nu ada tugas. Kapan beli nu ada merangkatan ke gaé? Eh? Ngoyong malu déwa. Ngoyong kéngkén maksudnya? Maksud beli paling kalih déwa. Adi bisa kéto? Kadung ngeliling déwa di jalih beli. Tapi ngeliling, permisi. Terus kena potong déwa nih. Oh, makin, kéngkén, makin. Nah, selang-selang déwa. Aduh, kéné bocah engal-engal, sampai. Loh, yén udah segelas mengelas, iya jagonya. Oh, iya, sih, oh, ini ngerené, sekebedik malu buka. Oh. Man. Apa selenane, Man? Jani apa, jani? Nih, nih, jani, nih, nih. Oke. Yang ini ada begaen. Aneh, aneh. Masih déwa ilang. Dong, nama kelo, kelo. Sing lakal makelo. Sepan naé. Mi, aduh. Ada dogén bagian. Jadi oyong malu itu. Oyong itu. Nah, nah, nah. Oyong langsung galang lebu, oyong itu pedes itu udah punyan-punyan, Bang. Sing liu lebu nih. Ya, ya, ini ledes itu. Memang jelas. Oh, nah, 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 nah. Jadi itu oyong. Yes, itu. Oh, ini. Ya. Halo. Masih ngelem, masih ngelem. Masih ngelem. Masih paling lah kalian. Tapi romantis kan ya, aku, Pak. Aduh. Masih betul. Kali depan. Ini, ini, dia cerah, ini cerah, cerah. Kan mula kelagian déwa depan kan. Sing sabar bener kan. Pasing ada nak muani lén nepuk déwa dini. Kénten. Tekep, Bang. Tekep, tekep. Mi, mi luung nih, Bu. Luung nih, luung. Romantis sekali. Enak, udah waduh, pun mumeh, mumeh. Wah. Dosan kita-kita ngoyong jadi nah. Aduh, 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 mengklepet niki, mengklepet nih aku. Beli aku. Eh, Gun. Pasal hilang sawé ini, Dek. Eh, mana kan ya aku? Besik sabar, besik sabar. Ayo, Dek. Bang, bang, bang. Lihat dong. Jago. Jago. Sayang. Sudah, sayang, sudah ini. Wah. Dong tumbén jani, ada liak duduk. Amoné galangi ngidang nying lekas, ngidang ngelarang madan kausesan. Nah. Sing mundur tanpa nyet. Wakil rakyat patih. Woi, mrégéh ya mrégéh. Nah. Sukoné iki bakal mati waké. Patut nus waké. Pang sing pocol, pang sing gawe waké matian jelema nu mategul. Sejen balian Surya. Cuik, Pak. Dengan malu. Cara gregéh pianak asal. Ayo, Cok! Sak sadar! Halo. Aduh, Nyi. Nah, kéngkén unduk kita. Aduh, Nyi. Ji, kéngkén. Sengkala, Ji. Sengkala, nah. Unduk-unduk asané kan diagung ini, Ji. Sing nyusup ada sabukan aja. Kéngkén to, cuing pede. Tuh cuing ped kawé-kawé, Ji. Bener sing nyusup, jak teka lah yang itu. Yang kan pakai tenang kita. Ai. Jalan. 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 Ora. Cing lén-lén kan. Saksa kemuji. Ini apa genting nih gumi? Yo. Masalah cing nung cayo-cayo. Disebut yo. Ora bilang mangkin Gusti. Ini jelek kita, sebab. Masalah ketaro duni cau petawang ci. Lo. Ya. Lurah. Lurah. Nek kéngkén dengan apa-apa bodok ngene. Jangan bodok, kawan. Yén sing wénten Gusti muda-muda yén séda dané aji. Bang, séda. Muda, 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 lele. Do nyak awak ke, do nyak kebong ke. Hei, sing aja nih jelek-jelek. Wéh, nak ya séda biar ngebu, nak mau. Halo, sancing ngomong. Malu, empung. Sejelek-jelek rerama nak nuraga ngelah. Petawang ci. Nih. Bener munyi metode. Patuh, ikan, bapak jangan mati, anom jangan ayam jadi nak sejak mencet yo. Au, sejak mencet bapak jangan. Ada siapa, ada ci bini. Onyok kan nyerang. Dani lagi yen kan mesti aku dah makin muda. Sedo ini ya jadi yen muda. Muda ini muda. Muda, muda. Jelek muda. Daripada kan cingak. Les, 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 les. Ayo, sudah mulut ini. Ayo. Jangan repot, kan? Wénten titiang patut kasih balik titiang. Man. Yén kéné mirib sipané dini di puri, Paman patut lakar malaksana. Yén alian pawana, Ngurah Bagus sing prasida main tulak wali ka puri. Sampun telas sengkalipuné patut wali mriki. Bener. Raris kayun kula. Jani ngaé, Paman. Usuang iya kawan Ngurah Wikrangkén. Pragatan Paman ané patut malaksana. Mangkin dinane mangkin titiang raris ipun. Malaksana, Paman. Inggih, sida antuk. Ora. Kénkén dugas mucal Ki Agung di paseban, pesuang gerak kita. arep genah beli. Nglegenang déwék tiang, tiang sing makelid, tiang sing. Apa ngawinang kéto? Menapa raga? Mula né ajak-ajak tiang pang sida pragat biasa kéting tiang. Pemarakan Ida Dwagung Putra. Nyak ulian beli jani pajalan tiang kal jalan. Oh, gitu. Ulian sutindih kapin panak. Kanti ngemas nati ké. Cutet irama sutindih kapin panak. Nah, ada pajalan. Nah, dumadak dumadak sangkaning pakardin beli mawastu tiang maan tongos rahayu di kehidupan. Laut dan laksanaan pajalan. Anjing sakian tugas saksi. Saksana. Sabar dulu, Pak Bos. Dados pun. Aji. Iwang pengarsian titiang, Aji. Ampura. Apa nak itu, sedang apa nak tu? Apa nak, angin, angin, ya, jom ni, kan? Ngawag cai. Kejahatan matan ci malu. Iwasang iba ka samping. Dadi kén beneh kén aji cai ngidih pelih. Ampura. Panak Ida Dwagung Putra. Iwasana tolih cai. Ditu ci ngidih pelih, ditu ci ngidih pangampura, mara beneh ci dadi jelema. Tunas nyuang umut tu. Enggak, sing ada tobat-tobat. Oh, tunas nyuang tu. Murah, Pak. Di pelangan jani, mara ci inget tekén padéwékan. Nyantenang iba lakar pelih. Yén sing beneh ban ci matur, ampura. Gelah mula patut nyuakan danda urat pati. Mati pragat ci dadi jelema. Nang matur ci bener-bener manut tekén gelah. Napi titiang sané iwang? Kena ban ci beneh ci pelih. Nang ulian ci lakar bani ngungsi karang kapetian. Iwang titiang sané. Ya kan? Iwang titiang. Ané isi batai. Waké ngraos pinuku dan caina. Cai ngai-ngai unduk di kéné-kéné. Di subané kepelek cai dayan ci ketara pati gréné. Tiang bukti. Sareng Gusti Aji Wok. Stop, stop, stop. Tiang bukti. Dané Gusti Aji Wok. Masuang. Tapi itu padahal Wok. Eleng, eleng, eleng. Ada bungkil lah. Saya nggak ngerti, ngerti, ngerti. Hah? Eleng. Apa ora? Aduh. Buntelan, buntelan. Oh, ya. Suara buntel niki. Sret. Né gembel. Né gisi. Yén ja kenehang cening putining soka wibawa. Mau lain ja pasti bakat. Bener. Tuang cara yat lebe. Oh, dadéné. Dané si. Nyekala beriwan di rumah. Nggih. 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 Dan gedang jiwa nggih. Ora. Ya, ané jati. Pang saja gelah ané nyaksiang. Jangan kamu. Oh, di sana, di sana. Niki kepikiran luar biasa. Wow, nih. Woi, woi. Ngak, ngan, ngan. Woi, woi, woi. Saya tadi kacau. Panas bahkan kanjak polonyo, nih. Woi, kamu polo, polo. Woi. Kemudian cing apa baca, mai? Di Paseban Agung, no. Ampura, kong sareng sami nggih. Yang ndok-ndok tu. Wéh, ajak bangkung jubang kan wéh. Wéh, nak lo mana bangkung ni kaum ni. Bangkung masih memang cai. Wéh, yang anak dot paling mikro tu. Ah. Wéh. Kau. Sing makejang cara cicing masuk. Tapi jani ada rasa makejang, kamet, jani makejang tegor cai. Iya, nak tu. Nak ni ngentot kena apa memunyi. Wéh, abon fitnah wa nak lu ini lah. Bon fitnah wa, nak bon buka wa. Kontrol bungut, kontrol bungut. Jadi, blok ke tadi ada, cik tadi rumah ada tu. Anu itu. Ya kan, kok ngalih cewek, ngalih tuh. Banget ya, nggak lu batuk tuh. Misi mulun tumuh, misi mulun sipah, misi mulun. Artinya batu meraja. Nih, batu meraja gitu. Kayaknya begitu. Meng, Komang Bagus. Né batuné aba. Nyén nepuk nak luh, sabat nak luh. Pasti nyoba tuh. Demen nak ini tiangé. Sabat nyén nak luh, jelek di bangun munyi tuh. Penguai. Pemain mana sih kalau? Pasti kangin makauh wicara ini. Yén saja kéto. Nggih. Ni kalau sing misi lut ni. Oke, tuh. Sing misi lut seneng apa ngerasa sih. Nyekala bata apa nak nyabat. Bisa bodoh lah bungut ya. Amat lengah sih dadi jelema. Hoi. Ya, tuh. Yén kéné wicara kemangan lah. Pianak paman yén Ngurah Bagus ngaba sesikep. Ada parakané ngaba lengan bata. Nggih. Di pelangan jani, nang paman mupu matur pada penggelah. Kudiang gelah lepasan bicara. Ratu pinaka Cakrawarti di kiri jagaté. Patut nglepasin wicara antuk danda, dana, sané becik, Ratu. Mangkin puniki antuk. Duduané titiang éling ring katatuan Ida Anaké Lingsir, I Aji, riin Raja Kemimit Tantama Déwa. Tatkala nglepasin jagaté niki, nglepasin wicara wénten niki, Ida madué sungsongan. Pusaka Ki Bajra Sakti sané malinggih ring pamrajan. Yén kemana antuk titiang pilih becik Cokor Déwa nika mangkin dedurung ané lepas bicara. Napi mawinan sapunika? Pét pradé wénten jatma corah, jatma jelema ngwirang napi-napi riki ring puri. Yén nika sampun kasuarang ring Ida Yaji riin. Tan sida ipun jaga kaningas napi kaningan bisa ngemasin padem. Dadi sing maimpas yén cara atur paman. Raja Déwata Duati. Ritanyaken nepasan jagat, mula patut tutunan. Pusaka Ki Bajra Sakti. Inggih, mangda nénten muginan-ginan Cokor Déwa nglepas jagat, raris pamargiang nika. Patut pisan punika. Raris ledang mangda tenunan kuwi pusaka riki ring jagat. Sing dalang ini mas marang saya. Udah. Adit, gilingan lah ke perjalanan aku. Pusaka Ki Bajra Sakti. Marupa gedang, marupa keléng, kasuaraan dadi kéné. Hah, sing. Jeg pusaka itu, Betara Indra sekepat kalah kasor mirip jatuh. Nah, tiang mau. Yén mula saja beli prawira mula. Yén nu wisayan Bajra Sakti di buka kéto, itu rasan. Waké suba sai ngrahina, waké nguyang kéné, cuma sing ada apa. Bagong. Ring ramenan kadi mangkin banget titiang nyungsur sareng ngrasa di bakti. Dumadak malarapan Ki Bajra Sakti. Prasida titiang nepasin wicara sané patut diri. Tunggalang adi nani Dewa Nadi. Kok bareng. Inggih Ratu Dwagung, incepan kayun Cokor Déwa, nunas ica ring raja Dwata Dwati duéné, ring leluhur dué sami. Duaning Ida Sang Hyang Iswara sané malingga malinggih irika sasijuaning Bajra Dwina. Raris. Ratu Hyang Déwata Dwati makasami. Ledang donan titiang kadi mangkin. Titiang nunas pumutus ring makasami Déwata Dwati titiang. Nah, jak pesuang. Ketukan pusaka puri ketukan. Yén Sang Hyang Widi Sakti, menemukan pusaka sakti kabidawa. Saksana! Yé, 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 yé. Ada, yé. Betul semua, Bang. Punapi mangkin niki, Déwata? Paman Agung. Kadi rasa asal buku gelasé madaya, tekén Paman ngaba parilaksana buku kéné. I Bajra Sakti, pinaka senjata pamungkas, suba nyinayang. Paman ané ngaé madaya buku kéné. Ampurayang. Paman patut kemasin mati. Ampura, titiang tunas urip. Sing ada galah Paman tunas urip pada perintah. Paman Anom. Titiang. Mangkin puniki antuk. Duaning wicara puniki sampun mawasta tegas ngantek iriki. Mangda puput pamargin Ida Anak tata kalih, mangkin lédang. Lédang Ratu. Kangkén bumunipun celepang. Tatkala sampun usung wicaran sakadi puniki, wau raris margiang patepas. Mula beneh yén cara atur Paman, sokone gelah malaksana. Berada ya Paman Agung, jani celepang malu ke kerangkeng. Ayo, Pak Kakak. Ya, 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 ya. Karena sing nyak masirih asih. Siapa yang kata kayak? Nah, niki, niki, kenapa? Wéh, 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 wéh. Né bengkot, bengkot. Ci mana lo? Rumah ci sekarang. Sudah. Ayo, ya. I Déwa suba nyaksiang wicara di puri suba madan pragat. Malarapan I Bajra Sakti. Ibun I Déwa né kelawan I Déwa suba pada adung di pulangan jani. Misama I Déwa maka kalih kula patut jangkep alaki rabi. Suksma, Ida Agung. Aksamayang masih. Saget mbok ada pelih ngeraos ane mangda. Sawireh makesiab saja mbok. Sawireh suba nyak pada budi lanjang. Ampurang titiang, sangkanipun pianak titiang mawastu jangel kemangkin perkara. Mangkin titiang pinaka penepas titiang, titiang. Jalan, jalan mau kaki-kaki, berangkat. Halo. Kecamatan Ubud. Om Santi, Santi, Santi. Om.